During Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang baba, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang During Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang baba, at nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang During Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang baba, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang During Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang baba, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang During Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang baba, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang During Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan may. Amen. Ligay kong igpampong king anak ang king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligayoy, ba't king kamumulan, ngayon kapilan man, manggaman king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kiking apin ni impyerno. Yuli mo sa ligay banwa rin sa blang kaladwa. Lalong-lal na rin ang mga ilang king kekang pakalulu. Berhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Patulan ming may papastol. Pakaluluan mo kami. Ingkapat ang misteros kin ligaya, pangaulin na banwan ding anghel, kang Birhen Maria, kaladwat katawan. Ipami at ikabanwo, may samba niya yung lagyo mo. Datang kaya kami yung kayarian mo. May pamintuan ng lub mo, kete sulip, antibanwa. Ingka kanan mi king aldoldo, biyam kaya kami king aldong yeni. Ang puanin patawad mo kaya kami, din sala mi kaya ka. Antim pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga makipay Saul kintukso nun ikabos mo kami kisablang maro kamen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuo at kaya ka. Man kakaring sablang babay, at man niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan. Nginit king ors kamatayan mi amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuo at kaya ka. Nuan kakaring sablang babay, at man niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan. Nginit king ors kamatayan mi amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuo at kaya ka. Noon kakaring sablang babay, at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan. Nginit king ors kamatayan mi amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuo at kaya ka. Noon kakaring sablang babay, at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan. Nginit king ors kamatayan mi amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuo at kaya ka. Noon kakaring sablang babay, at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan. Nginit king ors kamatayan mi amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuo at kaya ka. Noon kakaring sablang babay, at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan. Nginit king ors kamatayan mi amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuo at kaya ka. Noon kakaring sablang babay, at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan. Nginit king ors kamatayan mi amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuo at kaya ka. Noon kakaring sablang babay, at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan. Nginit king ors kamatayan mi amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuo at kaya ka. Noon kakaring sablang babay, at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan. Nginit king ors kamatayan mi amen. Bapo Maria, mitno kaking grasyang ginuo at kaya ka. Noon kakaring sablang babay, at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Ligaya Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalayam kayong makasalanan. Nginit king ors kamatayan mi amen. Ligay king ipampon king anak ampon king banal espiritu. Antimoy sa jara ligay, ba't king kamumulan ngayon, ikapilang paman manggamang kitang king alanga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo ligay banwari sablang kaladwo.
lalong-lalo na ret ang lakos mangailangan king kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduring kapaldanan. Ipanalangin mo San kami. Roque, San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo San kami. Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Arcangeles San Miguel at San Gabriel, Panalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing maya papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misyeros kin ligaya, ing pangakorona na banon ning Birhen Maria, anting rena ning banot tiato. Igpami at ka banwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo kaya tisuli panti banwa. Ing kakanan may kingaldo-aldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngeni, ang po ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya paisawol king tukso, no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babayat, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatsan mo Jesus. Santa Maria ng Indonesian Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babayat, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatsan mo Jesus. Santa Maria ng Indonesian Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babayat, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatsan mo Jesus. Santa Maria ng Indonesian Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babayat, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatsan mo Jesus. Santa Maria ng Indonesian Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatsan mo Jesus. Santa Maria ng Indonesian Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya panamanin, bunga ni ngatsan mo Jesus. Santa Maria ng Indonesian Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwan niya panamanin, bunga ni ngatsan mo Jesus. Santa Maria ng Indonesian Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatsan mo Jesus. Santa Maria ng Indonesian Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatsan mo Jesus. Santa Maria ng Indonesian Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin, bunga ni ngatsan mo Jesus. Santa Maria ng Indonesian Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampong king anakampong king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligayo, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kaya king api ng impyerno. Yuli mo sa ligay banwari sa blang kaladwo. Lalong-lalo na rin ang mga ilang king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Naligan ng may papastol. Pakaluluan mo kami. Down, biren ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan ng munang mga anak. Ipanalangin mo Bahay kami. ka mga anak. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin, bungan nga tiyan mo Jesus. Santa Maria ng Indonesian Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Biren ka pong kalinis-linisan na niyang bahay ka mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, nun niya panamanin, bungan nga tiyan mo Jesus. Santa Maria ng Indonesian Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ampon king oras ng kamatayan mi. Amen. Biren ka pong kalinis-linisan na niyang kaibat mo ng mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka,
Nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay kong igpampong keng anak ang keng Espiritu Santo. Ante mo isa jarang ligayoy, butiking kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanang gaya nasa. Bapurena, Bapurena indong mga makalulu, biyaan pong yung mga panaligan mi, Bapurena ikangausan mi, ikampi palakwa ng anak ng Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daraw kaya tatangis kaya ni kingkarin na luwa, nga mo nawari patulunan mi, balikdan mo kami karing mata mong mapamakalulu, ang punong mapupus na yung pangalakaw mo kaya tisulip. Ipakit me kaya kami Yesus sa bunga ni masampa ni ngatyan mo, o malugod, o mapamakalulu, o Santa Maria Birhen na mayo mo. Ipanalangin mo kami, o Santang Indunin Diyos. Bami nga pa tuliran na bang naning pengako ng ginutang Yeso Kristo. Diyos mi malugod, ang patnimbuktong mga anak, kimbiyan at kamatayan, at pangasubli ng mebye. Pekiabutan ng pagkalam kaya kami nga blas ni bilang angga. Daptan mo sa po, kimpauli ng pamigaga na kami. Karing misteryos ng kasantu-santusan na rosaryo ng Birhen Maria. Atol dalming kalamnan at akam tanim pangakura. Uli na namang Kristong ginumi. Amen. Nasa. Nobena para king Induni nga lang hanggang saup. Indo nga lang musing ke kake daralung banadwan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyo ning ipampo ning anak ampo ning banal a Espiritu. Amen. Kapatadan ti mong anak na ning nuwan ang induta mo, makatipon tamo rap ning mapagmalang larawan na ban parangalan tayo at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, adwan tapa mo, impakalulu at kapatawaran ng Diyos. Mapamakalulong iba, tinubod may dibinong anak mo, banat busana kami kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban may kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan ing milabas sa panawon, kilingwan meeting matas adangalan. May kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka mapamakalulungib pa, patawaran mo kami. King pamanisiming mataktak king kasalanan mi, adwan mi impakaluluan mo kami, mibiyebeke sana kapilan man antimong tunay mong anak katapat. Maria ngalang dungi
talaning munag, me pili bayuing pamaglalang, magdalang tagumpelaban king marok, ampon pamanat pus, king ketawan, damdaman mo sanaing kekeng dalong, lawen maiting yatong tilpakan mo, iyatyat mong gamat mo kekamingan, Mariang alang dungis, induning Diyos, parangalan, mikekang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, sa upan mo kami, anggaman kapilan, damdaman mo, sanaing kekeng dalong, lawen maiting, yatong tilpakan mo, iyatyat mong, gamat mo kekamingan, Mariang alang dungis, induning Diyos. Panalangin ng nobena, pakamalan na induning alang hanggang saup, manibat king krus, Yesus binyena kakaya kami, ban maging indumi, ikay maganakang dili, ing malagod dili karing sablang hindu. Malugod mo kiyang balikdan, ikaming kaya kang anak, ngayon adwan mi kaya kang sawup, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inya nga tsuka paketi king yato, kaluguran na hindu, birian mong di na kaya kaking kasakitan na ning kaya kang anak, ulin ngisi kanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod ning ipaning Diyos. Tinggap mo kayang kaburian agyang emo atalos. Ikami man nating kiyang krus ampon kapag subukan, pamisan-misan may bugna kiyang misalda kakapibabatan. Lusok ming pakamalan na hindu, idakay mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami ngalangpat na ing lugod ning Diyos kaya kami, king pakibatanongan ding panalangin mi king bagi, anong makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, banadalaming krus ang timong dibinong anak mo. Saupan mo keng makatalus, king ninong mandara king krus ng Kristo, alang salang dumakaya naman ing pangasubli ng mebye. Lusok apakamalan na hindu, nang isipan mi laring kekeng pigagap, e mo paabos na ning kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa. Saupan mo kami ngaya pusan dako, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang at tsuketi makipag novena. Pagamuha mo mikeko kekeng hindu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampon maging alu. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos netang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indo, saupuan mo kaming manginlag, king kasalanan na mikawani kaya kami king ipangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mit mong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili mi lalam ning mantuning mapanlualo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupuan. Amen. Panalangin para kimpi bale-bale. Induming alanggang saw. Pinilira kang reyna ng kekang pibale-bale. Bendisyon mula ring kekang pamilya.
king malusok mong lugod indo. Mananasanang insakramento ng kasal, buklara na lang matalik ding miyasawa, ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilan man. At may kalugod la, antimo anong makananong inlugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiyera sanang parati karela, ingalimbawa, ning tunay biya Kristiyano. Sopan mo lang paragulo ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ang ding anak, banluguran dalat igalang, ang pamintuan ding karalang pengari, king malugod mong kalingapan, karin milalalong ipinabala ring kay nakan ngeni. Dinan mo kengan masabal king dapat ning dikilan, bangawan mi ingkeking dake, kanita, magisantonganin ning kapayapan ingke kaming pibale-bale, antimo ing sarim pibale-bale karin Nazaret, ika ingke kaming uliran, sopan mo kami, bandagol aldo-aldo, into naming lugot king Diyos, at karin paraming tao. Ban kanita, ing katuliran ang pong kapayapan, masiyang mag-ari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Yanasa. Kaya duwanan king induni nga lang hanggang sao, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinagling nga lang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kaya king induni nga lang hanggang sao, Ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan mamasa kami keko. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban mikatmon kami king banal na espiritu at maging matatag kaming talapatuto king lugod ng Kristo, karing hanggang tao. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Banal do lalo kaming maging kawangis ng Jesus ang Timoika. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban maging mamo kami at mapagkumbabalob ang Timoin kaya kang anak ni Jesus. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban pitakutan mi pangabating naning pamakikaluguran mi king Diyos, kabang kaba paulining kasalanan na yemi sinisyan. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ng pakaluluna at pakapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban natalos mi king Diyos magsalitay kaya kami karing mga palyari king BMI aldo. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Banaldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Banatalos ming ulaganing pamanyamba, king Diyos, abe-abe, king Eucharistia. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas sa pamakinabang. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Banigalang milaring katawan mi anting santunganing banal na espiritu. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ba napakilala ming dangala na ning pamagobra kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi king mitmong sipagan at kalausan na loob. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban patawaran mila manabat karing puso miretang linapastangan kaya kami. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ba nakilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan nga tinamang mapeperwisyo karing aliwa. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid ang pamipalaganap king pibanjana ni Tingyato. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Banida kay milaring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Bandanggapan mi ingke king katungkulan king komunidad king espiritu ning tapatapan manyuyo. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Baning banal na espiritu tayranet pasing nangan ni Santo Papa Francisco ding obispo ding pari. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban may pagkaluban kaming dakalabukasyones king pamagpari at biyere leyoso. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban nadalaming belwan at lugod kang Kristo karetang ipamakibalo kaya. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban king nano mga tutuklas dat papalto kaya panding tao, baluming kilalanan king Diyos siyang makiupaya kaya kami anpon king sabla. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan makasadya kaming lungob king karinaning ipangatsubanwa. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban kanita mate kami at tsuking kapayapan at pamakikasundo kang Kristo ampon karing paraming tao. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, paulining kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Bandi kapatad ming miyango na biya agad lang medakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugod ay Indu, sopan mo kami. Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan, ipanalangin ming kabilugan na balayaning Diyos.
Manano na sanang may payabot ngan kaya kami ingalanganga mong saw. Gino, binyeme i Maria kaya kami, ban maging induming, makatalagang sumawp kaya kami, kimbalang penandit. Ibiye mo kaya kami, ingrasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Yanasa. Induning Diyos, nano mo'y ngadwan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko paso. Induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, Jesus, aban di mo. Induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me anak mo, anong no kumi sadsado. Induning Diyos, oy ningadwan ko. Nung miras na sa ing tauli kong oras, agad meng pakit kako. Panalangin kapasalamatan, Ginoong Jesucristo, tunay at yuking kasantusan-tusan ay Eucharistia. Sa sambanda ko, may tulay ngib pa, kingiyan po ni kami itong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na yung sablaking sarili na. Ipagkalom mo kaya kami grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningig pa, para kaya kami. Lawas kaya saan lumagsalbat ka rin kasalanan mi, at layon kayong gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo pa, salamatan mi ang alangangang iba, para kayong kalam ning biye. Lelanganin sablang makapagmulalang bagay kiting yato, para kaya kami. Abalo milasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan dadaguling lugod mi, para kaya ko. Baboning sabla, pasalamatan mi ng iba, ing tinubod na kakaya kami, bilang peka maragul diling tandaning kayang lugod, banikabos na kami ating hanggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo at pangasubling mebye. Pasalamatan da kagino, imbinyeme kaya kami ing mismong indo mo, ban maging indo mi ang alangangang saw. Manano na sanang ding da kalakalam at inggap mi, ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na ulining pamagnobena mi. Dinana kaming lalong maragula kapanaligan king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king alanganga ng saw, ning malugod ming indo. Daptan mi sana kapilan man, ing banal ng kaburyan ning Diyos, at manatili ka sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, iba anak at banal Espiritu, miyabiyeng dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, angga king alanganga. Amen. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Hesu Kristo, piya ko maringkekeng kasakitan, at pisanan mula rin kaya kaming kalungkutan. Ban ipakit mo lang masala kaya kami, ing ulagana, ning kainan at kapibabatan ning tao. Malugod mong pakiramdaman, din kaya kayong panalangin, para karing masakit. Ipagkalob mo, hindi at sanang hanggang ating kapanandaman, pauli ning sakit. Akilalara, kimakabilang la karing may pili, aawsan mong nuan. Sopan mo lang makatalos, king kayabe mo la, king kaya kang kasakitan.
para kimpangkabos ning yato. Yanasa. Manalangin tamo, Ginong Diyos, kapamilatan ng misteryo ng kamatayan at pangasubli ng mebiyan ng bugtong mong anak. Dapat mo ing pamanat busking katawan. King mit mong kapanaligan, papasyag miting misteryo king sakramento ng Eucharistia. Saupon mo kami bandagol alang likat ing bunga na ning dapat mong pamangabos kapilan kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Orasyo Imperata. O mapamakalolo, ang po mapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami keka, kaniting masipita pa mangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalan da kalakasakitan kaya kami, at may kamatena karinda kalatao. Adwan mi ngeni keka, imbalikdan mo kami mipnon logod, at iatsyat me kaya kami ing makawulo mong gamat. In takot mi kin sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo la rin tao mitutukan manintun panulo para kaniting makayawan sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin nila rin peka po ng pambansa at lokal. Bang mamili at sali lamang karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit at inggawan dayti, makasalikot at bukod mong paraking kakapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pa magkapilit mi, bang mapupus na itim pandemya kimbansami. Panalangin mo rin doktor, nurses, at ding sablang lilingap ka rin ni salunan, bang makasuyula ka rin masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarila, king pamaglingap ka rin masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Panalangin mo laretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo kareting masakit na panawon. Bang magobra kaming miyabe-yabe para kingakayap din sabla. At bang makasahop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang pawulan ng masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulang kaniting krisis. Layon taryana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na yundunin Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, no nebagkos mo kami kakabos kin sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami.
Mayap agad panapon po karing sabla, kaniting banalamisa, yabe talak yung kakatamong panalangin, balayanang ning maya papastul, at antimurin si Taseli Servindizon, Doli Kaanda. Gloria Matic, Myra Pintor, Bless Ocampo. Para king special intention, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Jennifer Martires, Mr. Antonio Borlat, Nestor and Delita Basilio, kambay da rin karelang familia. Para king masayang kebaitan no birthday ng Merlin Sita Kapili, Christina Balingit, Cherry Hazel Kanda. Para king safe travel ng Allen and JC Hazel Natividad. Yabetala naman po rin kaya katamang kapatid, minuna na may painawa para king death anniversary ng Telesporo Jr., 9 days ng Norma at Iadonis, 40 days ng Nenita Smith Marina, Antimurin, Leonor, Noli Senior, Edwin, Amelia, Teresita, Dionisio, Riz V, Roberto, Clarinda, Gregorio, Victoria, Romeo, Lydia, Miguel Senior, Teresita, Antonio, Maria Luisa, Vicente, Manuel, Braulio, Anita, Bernabela, Juanita, Segundina, Javier, ading alam, hanggang kaladwak yung purgatorio. 29 ni Setyembre, kapiestan di Dingatlong Arkangeles, San Miguel, San Gabriel at San Rafael. Antipona, purya niya yung Ginoo, ikayong sablang kayang anghel, ikayong masikanan at mayupaya, amamin tu king kayang amano at tutupad king kayang kaburian. King lagyo ng ipapuning anak, kampuning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ko, Antimurin, Kapatad, kaniting banalamisa kaya katamo yung iyampang paraking kafiestanda di San Miguel, San Gabriel, at di San Rafael, o ringaw San Tamong Arkangeles. Kaniting misa, duwan tabing karelang kasopan, lakwas na puke ding kaya katamong daralanan na kasakitan, ing krisis na ring pandemya ni COVID. King sana itamungan, mikabyus tamo, lakwas na raguretang kasalukuyan, daralan king lupit na at king sakit na ning sakit iti. Batangan po ning maging karapat dapat si siyang talapamo at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Ginu, dinatang na yung pamagligtas mo, pepakit mo yung kekang upayan, timongari, at yung upayan yung kekang Kristo, Ginu pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginu mi pagkaluban kang kayupayan, dangalan, at upayang ari, banding tao, rin sablang bansa, lahi at salita, suywanda ka, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu, ing kayupayan mo manatili kapilanman, at ing kayarian mo, may wakasan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanangga. Amen. Ligaya king Diyos, king katas-katasan, at king yato kapayapan karing taong mayap apilubluban. Popuryanda ko, parangalanda ko, sasambanda ko, paligayanda ko at pasalamatan da ko, paulining kaya kang maulang ligayo. Ginong Diyos, arining benwo, Joseph pang mayupaya, Ginoo anak kabugtong Jesucristo, Ginong Diyos, Kordero ning Diyos, anak ning ipa, ikang makalukluk, ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Ikang milalako king kasalanan ning yato, tanggapan mo yung dalangin mi. Ikang makalukluk wananing ipa, pakaluluan mo kami. Uling ikang bukod kasantusan-tusan, ikang bukod Ginoo, ikang bukod kakatas-katasan, Heso Kristo, kagumning banal Espiritu, king ligaya ng Joseph pa. Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, king neto nga makapagbulalang paralan, ang tabayanan mo yung obrada ring anghel at ding tao. Manano na sanang ding susuyong alang likat kaya kakarinbanwa, papanatilyan dang malaya king sablang kaligaligan, ing biyemi keti sulip. Tiaduan mi king kapamilatan ing ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambe muat ning banal ay Espiritu,
metong mo king pangadios manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibat, kinlibro ng propeta Daniel. Kabang magumasidya i Daniel, mibili ring trono. Tinuklokya itang metong amabibye, king kapilan paman, king metong karin trono. Maputing anting bulak ing imala na, at maputing anting bulbul tupa imbuak na. Mitataw ya ing trono ng makabili, karing milalablab aparugan. At tulwal kaniti, ing metong amamagos anting batis aapi. Ating libo-libong tao ka rin, ban magsilbi kaya. At milyon-milyon na lanuman, ding taong pakatalakad king arapana. Migmula, impiyamanwan king husgado, at mibuklatla ring libro. Kaniting malikmata, ay ikit ko, kaya kabaning bengi, ikit ke ingetong abala mo tao, lalapitan ako. Makapadurot ya kimbiga at mintaya, ketang mabye, king kapilan paman, ami pakilala ya kaya. Pigkalubaning kayo pa yan, dangalan at upayang ari. Bansoy wende ring taura ding sablang bansa, lahi at salita. Manatili king kapilan paman ing kayang kayo pa yan, at tayam iwakasan ing kayaryana. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat. Arapan daring anghel, daralit kong kapuryan keka o Ginoo. Arapan daring anghel, daralit kong kayo kapuryan keka o Ginoo. King mabilog kong puso, pasalamatan dakaw o Ginoo. Arapan daring anghel, daralit kong kapuryan keka. Arapan ke imbanal at templo mo, duko ko at puryan ke ing kekang lagyo. Arapan daring anghel, daralit kong kapuryan keka o Ginoo. Uling pepakilala mo king sablang bage, makapaigit ya ing lagyo at kautusan mo. King Aldo minahus ko, ika pekibatan mo ko, mismong sikanan mo, ya impegkalub mo kanako. Arapan daring anghel, daralit kong kapuryan keka o Ginoo. Ding sablang ari ning mabilog ayato, puryanda ka o Ginoo. Uling dindamdoring pangako mo, at karelang idalit ing depat mo, at ing degulan ning ligaya mo. Arapan daring anghel, daralit kong kapuryan keka o Ginoo. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Aleluya, aleluya. Puryan niya ing Ginoo, ikong sablang talasuy na banwa, ikong talasuy ng tutupad, king kayang kaburian. Aleluya. Ing Ginoo manatili ya kayo, At keka ang timurin. pamamasa king maya pabalita ag pagkag San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Inyang ikit ng Jesus, kiglalapit niya kay Nathanael, nga nang migsalita tungkol kang Nathanael. O yan, ing tude Israelita, kaya alakang akit pa magkunwari. Kitang ng Nathanael kaya, baka nano mo ko nga kilala. Bayo na kay naos Felipe nga nang may kibat Jesus, ikit na naka, inya nga tsukalalam ning duto nga higera. Nga nang Nathanael kaya, Rabay, ikay nganak ning Dios, ika ing ari ning Israel. May kibat kay Jesus. Maniwala ka wari, uli na mo ning sinabi ko kay kang ikit na kang at tsulalam ning dutong ahigera. May git pa kanyan ing akit mo. At tiglong ng Jesus, ing katutuan sa sabyan ko kay kayungan,
Akit yung makabuklat ting banwa at ding anghel ning Dios, ti pamanikla king tulit ning anak ning tao. Kapatading mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Maya pagat panapon po kay kongan. Maya pagat panapong po mo. Anya pong high school ko karin King Angeles, for the longest time, niya pa panahon na rin kuya ko, deng sectioning me, kano pa na siguro rin kaya kayo, 1, 2, nung pilan lang sections, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rin dakal kami po kanita hanggang 32 to 33 sections ne po. O bata niyang umaya na kaming mag-graduate, 4th year na kami, bigla lang manaliwara yung sectioning. May nga bigla kami. We were divided into 3 tracks. Ito pong yung mumunang track, Rafael, nga na. The second track, Gabriel. At itang third track, yapin po kami Michael. Ne po. Siyempre kami, anak kami mo. Botang anak kayo, warigad mo, sabihan, mas magaling yung Gabriel kaysa ka Rafael. Ali, ara, yapin first track kami nga na, Olimpiasa Kendili, ara. Ako po kasi second track ko, kanta Gabriel ko ne po. Makibat no man dening meto, ay Liana, kami mas mga santalaring offer the subjects kaya kami kay Michael ngara. So, all the while, ito po yung kaya kaming pigugungguman kasi malam experimental kami, kaya kaming batch, karinde po in-implement itang bayong sectioning ita, ne po. Only to realize, malam mo pala, those who are in the Raphael section, ila mo rin tutupin, medyo makaintindi. Ila rin pwedeng lugub ka rin medical allied courses, ne po, pwedeng mag-engineering, makanyan, detang manikwang mga sa niyang panahon tamo, tipang NCEE, ne po. Detang kadwa, yapin mo rin keng communications, de kukwang education, masscom, then mo, ila rin keng kadwa. While the third, yung Michael, yapin mo rin ang skilled. Then pong medyo inclined to technical and vocational courses, karin lami punta. Na-realize mi, makantaya pala. Ngayon pong dinubnak seminaryo at akilala ko lapin din ng Arkanghel Reni, apag masusyan tamo ka fiesta ng aldong iti, ito naman pala talagang role da, din ng atlo, ne po. Isan Rafael, ketang panahon, libro ng Tobit o Tobias, wari po yung peparalana ng Diyos. Bangkanita, pakayapane, Tobias. Anyapin, the healing hand of God is really present in Rafael. Nyapin naman po ang mga dita mong Oratio Emperata, metuya ka rin kukulaitan tamo, metuya ka rin ausan tamo, at maniga po tamo kaya. Balutayangan po, Ninoy San Miguel. Karen pa mo pong makanyan, akit mo rin nung Ninoy San Miguel, ne po. Yapin niya, malamo mo masikanan, kawal na ning Dios ating kayang pamakilaban, pamakituligsa, king karokan. Anyapin nung akit may image na, yapin niya itang tatalan at dadamusaka niya po ing demonyo, ing satanas, at taka umene mong aktakan niya po. Prinasabyan, asaul na ning kayapan, ing karokan. Dahil Saint Michael is always the protector of good over evil nga tamo. At syempre, San Gabriel, balutayangan, lalo na bare months na pinandit mo kanyan, bida ne, sikat ne, uling, yapin po ini, ing may gamit ay anghel, para ipasyag ne ing maya pabalita kang Maria, king ya, milamnan niya, at ibayit na ing meto ngay anak, kamayaos, Emmanuel. And throughout the infancy narrative of Jesus, medyo present kay Gabriel yang pane, mamye babala karela, mamye ketang mayap abalita. Kaluguran kong kapatad, ipapaten mila niyang high school kami, bandang tauli, metong la pala. Yapin dendeng Arkanghel, ne po, kailangan tamo, na yung ebanghelyo at nekasantingan ng sinabi, bibuklat yung banwa, atakit mo kanong ti pamanik, deng anghel as the messengers of God. Kaluguran kong kapatad, o ini, ing pamangailangan na, ning balang metong kay katamong yan ing
Kailangan tayo San Rafael, pakayapa na katamo, the healing hand of God. Kailangan tayo San Miguel, bangkanita, tampusana, ining evil, ayat tsungeni, harapan tamo. At kailangan tayo San Gabriel, bangkanita, ipasyag tayo, ing maya pabalita. Eko po balo nung ating iran niyang masalese, ing katamong opening prayer, nga nang sinabi, makapagmula lang pananunasanang ding susuyong alang likat keka. Karin banwa, papanatilyan dang malaya, king sablang kaligaligan, ing biyemi ketusulip. Papanatilyan dang malaya, alang kaligaligan, ing biyemi ketusulip. Obviously, itamungan ngening panahon na iti, maliligalig. Pota po nga ating kang akarungot, kay ba't bigla-bigla, balitan mo, big positive, yung ro, kapilang balitan, ganda kang bibilang, may kaya miyawa nga mo, o kaya ning kay, bigla mo, ating kang akayabe, may ngukuyar gumbagya, lalaot na ka uling, at so itang kaligaligan kay katamo. We do not know, ano mo nga symptomatic ko nga mo, kaluguran kong kapatid, o yan, ikikatamong kabilyan, mitmuyar kong kaligaligan, sana lang patanat yung tipamanik, ding anghel, bangkanita, so pandakatamo, antabayanan dakatamo. Pero yung hamon, kalupa na naman po, nining kikatamong opening prayer, nga na, antabayanan mo yung obra daring anghel, at ting tao. Antabayanan mo yung obra daring anghel at ting tao. Kaya yung obra daring anghel, kalupanyahan naman yung obrada ding tao. Wait po yung medyo mag-reflect kung manibat po na po nandin. Ining ka na akong pigugunaman. The work of the angels is also the work of man. O ini mo naman yung obra tamo. Well, nawentala pong pasibayo. San Miguel nga tamo, lupigana, ingkarokan. Kaya po kalingwan ini one time, mag-bless kong earn ne po after 40 days. At yung mag-bless na ako, pantulang ko lang. At sunay po yung mete, ngara. Ang talo. Dintang lapo. At sunay po yamong, ngara. Hindi, lapo. Paninahin ko pa rin aliwa, alahan na. At wala mo, minda. Kay ba't, ay, nga ko, ikayo mo po nga duwang mapapabless, kang ima nga ko. O puwe nga na kasi detang haliwa, yala pabisang lumwal. Kayo mo po talaga nga duha. Atin pa po itang walik ko nga naruguni ning ima. Kung sa muli bapa mo nga na kining anak na, naos na. Habang mag-bless kami po, makaya niya. Kanyang-kanya niya. Galang katoliko ini nga ako na po kasi makaing makibat, makaing mag-participate, ketang kaya kaming pamanalangin. Ang ganyang mayari yung blessing, palagwat salita. Kay ba't na po ning blessing, karem pong pamilya nga ako, condolence po kaya kayo. Umaya na akong mako, among sagli na nga ning lalaki, aro, Diyos ko nga ako na, ano kaya, kay ba't po sa bilyara ko po nga kasabi nga na, ibugnos ko mo po, ining daramdaman ko nga na. Pekaramdaman ke, nanining malilyari kaya katamo ngayon, niya mo nga na, pa rin ang sabyan, ulit-ulit agya nga 10 beses, karok ning COVID na yan. Karok na. Kasalese ng mako. Ana. Bigla na mo, metong niya mong garapon. Ana. Kasalese miyang pepalop king ospital, may liya. Dinilo miya pa, ana. Kay ba't kanita, sabi raw, umiyan na kami mong lumwal. Ot kay ba't bigla yung mengay na. Anyang kay ba't nanita sa biyanda, COVID ya. At kay ba't dinwal ya, o yana, ngana. Lalabang kayong parehas sa mo, kay maro katao. O't di pa kanyang kami, makanya niya karok yung COVID na yan. Karok na, nga na. Well, siguro pin po, we will be convinced, makanya niya karok. King karakal na po pininsala at sinirang pamilya, sinirang ugnayan ng COVID. So, nung karokan niya, kailangan tayo San Miguel. Ale? Bangkanita, tampusana. Ingay gana-gana ngayon, lupiga na, ining karoka na ini.
Well, self-explanatory na San Rafael. Mag-umpisa pa niyang din tanging COVID ni, aduan taning kayang pamamilatan. King sana we will experience the healing hand of God. Itamo ring anghel. Let us let the others experience the healing hand of God through us. Nang kaya po kailangan mo itang kukumustan la, di nga liwa. Kailangan itang pakit mo yung concern mo, yung malasakit mo, karela. Ating ko pong pangati COVID-19 patient niya po. Anting habak tugut, tinext na ako nga ng sinabi, amo nga appreciate, kinomustan mo ko. Karagula bagay na po para karela. Oy ni, this is the healing hand of God. At makanyan mo rin siguro kalupa ng San Gabriel, the good news. Pwede tayong ipasyag, karela. Pwede tayong ipakit, karela. Then kaya nakan, aus na po kanini kasi ngeni, good vibes lang tayo. Lalo na kanong ngayon panahon ng COVID. Wala mo ng hate, puro love lang. Wala mo ng galit-galit, ne po. Alahan ng dakal, miyayaliwa pang makayatong pigagap. Noon padikwanan tamo. Life is so uncertain. Ngayon panahon na iti alayang kasiguraduan ing biye nga na. Kailangan mamiyetang tula, mamiyetang saya, karengaliwa. And then we become Angel Gabriel to others, bringing the good news to them. Kaluguran kong kapatid, kaniting panahuna at kafiesta na ning Arkanghel, San Miguel, San Rafael, San Gabriel, adwan taming pamamilatanda, malupig ni sanay ning karokan at subusal tamo. At bigit king sabla, pakayapa nakatasana ning pakayap ng gamat ning Diyos. At itamo naman, alatasan ng patanat, miyayatad, king maya pabalita, ning tula at saya, para karingaliwa. San Miguel, San Rafael, San Gabriel, ipanalangin niyo kami. Amen. Oy paming at subanwa, king alanganga mong bibandyan, lelangan mo ring anghel, anting talapamilatan keka at king tao, at king pakalulu mo memili kang partikular yung anghel, banmingat king balang partikular a tao, king kayang pamaglakbe, papunta king kaligtasan. Ngatangan pong manalangin, Ginoo, ari da ring anghel, pakiramdaman mo yung dalangin mi. Ginoo, ari daring anghel, pakiramdaman mo yung dalangin mi. Para King Santa Iglesia, matimit at mipnong kayingata na sanang papanatilyan, imakaw apostol at turo, dikil ka ring anghel, panalangin taking Ginoo. Ginoo, ari daring anghel, pakiramdaman mo yung dalangin mi. Para King kaya katambansa, ang tabayanan sana inkeyang makapasubaling anghel, king pamitalakad ng metong alipo ng Kristiyano, ang makabate king hustisyo, pamipante-pante at lugod. Panalangin taking Ginoo. Ginoo, ari daring anghel, pakiramdaman mo yung dalangin mi. Para karing misasane king heriya, dikil karing miayaliwang espiritong ala naman, magbalik lasana king karelang sentido, at akit de magligtas ng plano ng Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ari daring anghel, pakiramdaman mo yung dalangin mi. Para kaya katangan, mika matampatasan, devotion karing kaya katangang anghel, kapamilataning pamanggalang king karelang pangayatyo, at pamakitambayan, karelang dapat mayap numang karin at kenuman, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ari daring anghel, pakiramdaman mo yung dalangin mi. Tanggapan na sanin Diyos, yung kaya katamong kapasalamatan. At yulino, sana king kayarian ng maligaya, ring kapatad tamong mayangon na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, ari daring anghel, pakiramdaman mo yung dalangin mi. At buwan tapo ngening sarili tang kapagnasan.
O malugod ming ipa, pasalamatan da ka king sao pababiera ding anghel mo kay kami, hamanibatan keka at king keka anak, ing ginuming Yesu Kristo. Amen. Pipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban uliling kekang kaya pantinggap ming tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao para kaya magawang tinape ning biye. Mipuring Diyos, kapilanman. Pipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap ming alakayang pakmikeka, alakay bat king ubas at pipagalaning tao para kaya magawang inuman ning kaladwa. Mipuring Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandating kay katamong daon matanggapla arapaning Diyos simpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuwiting daon, karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pamimiglalang, kapamilataning kasuyuan daring kekang anghel, bustan mong ining kekaming sakripisyo ning kapurian miras keka, ikatula po sana at antimurin makasahop king kaming kaligtasan, itingan puadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili kaya kayo, At kaya ko, antimurin, ket nayo ren pusuyo, makayat nano king ginu, pasalamatan tayong ginu a Dios tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Dios king alananggat lubos mayupaya, king pamamuri mi king tapat mong anghel at arkanghel, pupurian mi muna maning kekang ligaya, uling king pami parangal mi karela, parangalanda ka, ikang karela miglalang. Ing ningda, papakit na ing kekang degulan, alalagpas king kayapan ning kabilugan na lelangan, kapamilatan ng Kristong ginumi, ing maulang ehersito daring anghel, magsayaya king kekang ligaya. King pamanyambat tula, ing dalit dang kapurian gagawan miyang kekami, at ngamingan pupuri. Banal, banal, banal yung ginu, Diyos sa mayupaya. Mitmuying banwo at ingyato, king kekang ligaya. Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang, king lagyuning ginu. Hosana, king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king ambon ning espiritu mo, ban para kaya kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na kapirasune, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, hamidaon, para kaya kayo.
Makanyan mo naman kay Baddang Minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingke ang alagad nga na, kuanan ti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para kekayo, at para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo meteo, Kristo sinubli ang mebye, Kristo dating yang pasibayo, king kawakasan ning panahon. Iniangening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miedara, kambening wala Virgen Maria induring Dios, kambe ng San Jose, ing mal ng esposo, ringwan na apostoles at ding sablang santo sa may matula keka, king keka baning panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambenat kaya, o Diyos, sipang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kaya kay sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. Ngani po king mitmong kapanaligan at lugod king ipa, maustamo king panalangin at tiro na ning Ginoo. Ipami at subanwo, misamba niya yung lagyo mo. Datang kaya kami kayarian mo. Mi pamintuan ng loob mo ket isulip antiman mo. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibigay mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangaya mo kaya paisawol king tukso. Nung ikabus mo kami king marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kaya kang pakalulo, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi ay na paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babyeku kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan ming kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia, at agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y mi kakapayapan at pamisan metong iya, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ko, antimuri. Bakit tapoy mi kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kay kongan, Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiya mo kaya kami, ing kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuan laring may yaos king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ko, dapat igas miyamoy nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ng gaking biye alananga. Amen.
ing katawan ng Kristo. Amen. Kaya kayo pong kapatid mga tsuking karilang pibale-bale na katanggap king banal na komunyon. Abayan niyo ko pong manalangin king dapat ng espiritual apama kinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ko, may gitkin sablang bagi, at pag nasan kuwing tanggapan da ko, dapat pauli na ningening pinandit era kaatanggap king sakramento. O may kamo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo mawari at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ng sarili ko kaya ko. E mo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko kaya ko. Amen. Panalangin kang San Jose, bapu talalingap nin talapagligtas, esposo ning nuwan na Virgen Maria, kaya kayong Diyos, penibala na yung anak ng bugtong. Kaya kay Maria, binili na yung kapanaligana. Kambe mo'y Kristo, may katawan niyang tao. Nuwana Jose, kaya kami mo naman ipakit mo, ing metong kang iba, at tayran mo kami, kindaklat ning biye, at ipanlualo mo kami, karing sablang marok. Amen. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, pakiramdaman mo yung panalangin daring babayo mo king tinapya ning biye. Ipasiknangan king tetagan ay pagkalubna, at lalam ning maingat ng pamanantabe daring anghel, sumulong na keman sana, king dalan papunta king kaligtasan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Magorasyon tampo, ing anghel ning Ginoo, pepabalwan ni Birhen Maria. At kinagleya lalang ng banal na Espiritu. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at syukaya ko. Numan kakaring sablang babae, at numan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ko alipaning Ginoo. Balyari kabud ka na ako, ang tingging kas mo nga mano. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at syukaya ko. Numan kakaring sablang babae, at numan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing divino verbo, may katawan niyang tao. At may kisaw siya kaya katamo. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at syukaya ko. Nuwan kakaring sablang babae, at nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Baming nabang nanim pengako na Yeso Kristo ang ginuta mo. Manalangin tamo, tapukanan mo sa pong grasya, ginuming Diyos, ning kaladwami, at ampat ng pamamalita ng anghel. Akilala mi, pamikatawan ng taong Yeso Kristo ang anak mo, uli na naman ng pamaylasan at kamatayan king krus.
Pakiabutan mi naman saning grasya ning pangasubli ng mebye, alang-alang sa puiti king ginumuimuring Yeso Kristo. Amen. Yanasa. Ligay king ipampon king anak ampon king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya ibat king kamumulan, ngenet kapilan man manggamang king alanganga. Ligay king ipampon king anak ampon king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya ibat king kamumulan, ngenet kapilan man manggamang king alanganga. Ligaya king iba ampon king anak ampon king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya ibat king kamumulan, ngenet kapilan man manggamang king alanganga. Igginumanatili kaya kayo. At kaya ko antimurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia, kilagyuning ipa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daon metana, king kapayapan. Salamat king Diyos. Maya pa, begi po kaya kayo nga